जय भीम, नमो बुद्धाय। स्वागत आहे भिक्खू ज्ञानज्योती यूट्यूब चॅनलमध्ये। जर तुम्ही सुद्धा आपल्या चॅनलवर नवीन आला असाल तर चॅनलला सबस्क्राईब करा, व्हिडिओला लाईक करा आणि व्हिडिओ शेअर करायला विसरू नका। संपूर्ण व्हिडिओ पाहून आपले पुण्य संचित करा। सुनो सुनो सिद्धांत कथा। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Maraṇaṃ bhante saṅgho imaṃ cīvaraṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjema. Dutiyampi mayhaṃ bhante saṅgho imaṃ cīvaraṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjema. Tatiyampi mayhaṃ bhante saṅgho imaṃ cīvaraṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjema. Idaṃ no puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ no puññaṃ sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu. Idaṃ no puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Iti taṃ namo tassa arahato. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvapadīpikā ye devānanujanto rattindivamatandito, so taṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananiggiho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ avera asapatta. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tiṭṭhañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayā rogā soko antarāyo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe bhūtā bhayappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā anumoditvā, devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu saṅghadvā. Parantu sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Āyu ārogya sampatti sabbasampattimeva ca, tato nibbānasampatti iminā te samijjhatu. Abhivādanaṃ sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukho balaṃ ti. Sādhu, sādhu, sādhu. असेच नवनवीन व्हिडिओसह भेटू पुढील व्हिडिओमध्ये. तोपर्यंत जय भीम, नमो बुद्धाय. सुनो सुनो सिद्धांत कथा।